Tom Price sy'n sefyll dros y Caerdydd. Cyfle arall i Tom Price, godi'r bel i'r cwrt. Math Chubb! A Mergyd! Yn talo'r trawst! Ac Emlyn Lewis ar y posti pella, methu gwyro i fewn wedyn. Am gyfle fyna i Matthew Chubb. Y bel lawr y llinell tuag at Sam Jones, llwyddo i gadw ar dir y chwarae. Sam Jones cam i fewn. At Elliot Evans, a Kyle McCarthy yn ymestyn amdani. Methu cael y trod at y bel gan Elliot Evans. Bradley. Nawr cyfle i Benwyn, mae'n cael y peniad heibio i Alaric Jones. Mae Marsh Hughes yn y canol, Benwyn. Ond ar draws geg y gol oedd Marsh Hughes yn rhy araf i gyrraedd a chael trod ati. Tom Price. Heibio i'r wal. A Josh Tibbets yn neud yn saff. Yn llawio i allan am gic gornel. Anodd gweud o'r ongl y mas oedd hi ar y targed. Baker nôl at Emlyn Lewis, ond camgymeriad a chyma Darren Thomas yn gallu manteisio cael lawr ar gol. Darren Thomas ar ergyd a cael ei ryddhau. Ddim yn agos at o'r targed. Ond mi oedd na dacl gan Matthew Chubb. Nid yma tro cynta, pnawn yma tafled hir gan Benwyn. Griff John yn cael peniad. Unwaith eto. Caernarfon methu curo Alex Lang yn y gol. Chubb nawr yn gwrthymosod. Chubb dal i fynd. No Edwards yn diwedd. Tom Price mewn at Sam Jones. A mae yna law fyna gan Josh Tibbets i gadw'r bel mas. Symudiad o un pen y ca i'r llall gan Met Caerdydd. A Sam Jones yn y fan ar lle. Darren Thomas ar rediad yn casglu'r bel. Darren Thomas yn y cwrt yn cael ei lorio. A Ben Williams yn pwyntio at ysmotyn. Darren Thomas yn lond llaw i Alaric Jones yn y cefn. Dion Donahue, y capten, yn rhwydo i roi Caernarfon ar y blaen. Wedi methu cic ysmotyn lawr ym Mhontypridd yn barod tymor yma. Dim camgymeriad tro yna yn curo Alex Lang. 20 munud ola y gêm. Sean Bradley ar gic rydd. Dion Donahue yn casglu ar y llinell hanner. Edwards. No, Edwards ar bel hir. Mewn i'r cwrt. Ffridol o roc a un cyffyrddiad i gymryd y bel o gwmpas i Alex Lang. Ffidel o roc yr eilydd newydd o'r mlaen. A fe'n cael ei bedwaredd gol o'r tymor. Ffow, cael trw'r ati. Wedi codi ar bas mlaen at Ffidel o roc. Mae'n cael un yn barod. Ffidel o roc! I'r gornel isa yn curo Lang ond methu taro'r targed. Darren Thomas ar gic gornel hwyr. A Ffidel o roc yn penio i fewn i ymestyn mantes Caernarfon. Caernarfon o ddim wedi cael pwynt oddi cartre tan prynawn yma. Yn sicr nawr o'r triphwynt yng Nghyn Coed.